Tervist, et mul on siin jälle üks ketivahetus käsil. Seekord on siis A6 2016 aasta, 3-ne diisel. Lävisõit on umbes 200 000 ja näitangi nüüd, et siin 2015 aastal toimus väike uuendus selles ketisüsteemis ja oluliselt rohkem peab lammutama, et ligi pääseda. Et turbo asukoht on teine juba, väljalaskulektorid on teistsugused juba ja terve ketimäng on juba uuendatud, aga probleemi pole see ära kaotanud, et on ikka probleeme selle ketiga ja lisaks on veel nukkvõllidega probleeme siin. Et ma näitangi siis ära, mis siin on teistmoodi kui ennem 2015 nendel 3-stel diislitel. Nagu ma ütlesin, siis tuleb lammutada rohkem. Muidu on turbo siin keskel, sellel on siin külje peal juba, et kolektor tuleb maha võtta, et EGR tuleb eest ära võtta, sest muidu ei saa seda ühte polti keerata siin. Lisaks tuleb juhipoolne väljalaske kolektor ära võtta. Seda saab siin auto peal teha. Ei pea mootorit maha võtma. Ja siis on vaja see plekk eest ära võtta. Kolektor on vaja selleks ära võtta, et seda plekki kätte saada ja teiseks, et tagumine ketigaas kätte saada. Kolektorist rääkisin juba, et see tuleb ära võtta, sisselase ja EGR tuleb ära võtta. Et eelmisel ei tulnud sisselasest ära võtta ega EGR ära võtta. Ja 180 kilovatti masinatel jäid mul kolektorid külge, et selle tagumise ketikaane sai lihtsalt kätte. Muudatus on toimunud ka nukasüsteemis, et eelmisel oli kett natuke pikem, see tuli üles poole, see ratas oli ühe nukkvõli küljes ja teist taheti hammasrattaga ringi. Siin on nüüd mingi vaherattad tehtud ja probleeme on nende leevenditega, et need tulevad lahti, mis hakkavad kolisema. Antud autol tundub, et on kinni need. Et kui ketivahetus on sellel mootoril siuke 2000 eurot, siis nukkvõllide vahetus on veel 2000 eurot lisaks. Ja paljudel on juba alla 100 000 need nukarattad lahti tulnud. Aga hetkel ma rohkem ei näitagi, et ma keeran veel selle küljest ära ja siis saab ülemise ketikaane kätte ja siis on alumise ketikaane kätte. Siis ma näitan selle ketisüsteemiga. See märkide lukustamine on ka natuke teistsugune siin kui vanemal. Tagantost näeb selline välja. Ketigaas on eemaldatud. Ketikannel on juba palju vähem polte kui eelmisel versioonil. Siis see tagumine kett on lühem siin. Eelmisel versioonil aeti õlipumpa ka ringi siit, selle laetakse eestotsast. Ja see ventvõlli ja nukkade vaheline kett on lühem siis. Et lukustamine on sama. Ventvõllil see punn käib siia sisse, vahevõllil käib ka pulk sisse siia ja kütusepumbal peab selle jääma lihtsalt ülevalt tasa. Aga nukkade lukustamine ei ole enam pulgaga siit, vaid lasen auto alla, siis näitan sealt poolt. Ja selle keskmist polti ei tohi lahti keerata ketivahetusel. Et selle pärast paika panek on spetsiaalsed abinõused, et väljast ainult need 6 polti mõlemalt poolt võib lahti keerata. Aga ma siis lasen auto alla korra veel, fikseerin ülevalt ka ära ja siis näitan, kuidas ülevalt fikseerimine käib. Eelmisel versioonil käis selline pulk läbi ketiratta
sellel käib lihtsalt siit selline pulk läbi nukapaku ja hoiab seda ketiratast koos siis mõlemalt poolt. Ma lükkan need sisse ja siis saab keti maha võtta. Ja ega siin muud ei olegi kui lahti keerata. Sellest eelmisest süsteemist on kõik komponendid erinevad. Tundub esmapilgul, et võiks samad olla, aga need tallad ja asjad on eri pikkusega ja ei sobi ükski asi sealt. Lisaks on see pinguti on uuendusega, et uuel on tihend siin. Et seda pole vahetatud siis, see on vana ilma tihendita veel. Need tallad saab jälle kätte niisama. Ja siit alt tuleb see piir eest ära keerata. Ja ongi üks kett käes. Teisel tuleb ka. Seda valda ei saa kätte enam üle tõmmata, sest see polt tuleb ka lahti keerata. See on sama süsteemiga nagu vanal, et saab pealt poolt kütusepumba ära vahetada, et käib tõmmates välja. Ei pea ketikant maha kiskuma. Nii, aga nüüd on siis jälle tihendi pinnad puhtaks vaja teha ja saab uued ketid peale panna. Et sellele variandile ei ole saada B-osa tükke. Kõik lähevad originaalid. Eelmisele variandile siis originaalpakendis ei pea ostma. Saab Svagi pakendis osta sama Iivise komplekt, lihtsalt Audi märk on maha lihvitud. Aga sellele variandile ei saa, jah. Et siin on ainult originaalpakendis tooted.
jõud on siis 5 Newtonmeetrit ja 90 kraadi. Pollid panin ka uued. Ja võib selle välja tõmmata. Saab selle keti peale panna. Väga hullult pole vaja sättida esialgu. See piire panen ette siia. Nii, siis hakkan taldasid panema. Alustan siit poolt otsast. Kui see on paigas, siis saab siit keti niimoodi paika tõsta, et see ratas jääks keskele, need augud. Siis panen järgmise. Nüüd sätin selle ratta, need poldiaugud keskele. Ja siis sätin selle viimase. Ja saan viimased alla panna. Ja siis läheb pinguti. Ja pingutil, nagu ma ütlesin, siis uus on tihendiga. See pinguti pollid on sama 5 + 90 kraadi. Ja pingutil ka uued pollid. Kontrollin kõik üle, et soonas on ilusti. Ja need keskel oleks. Siis võib välja tõmmata. Ja nagu ikka, käega kergelt eelpinget peale. Ja selle keeran üle kohe. See on 9 Newtonmeetrit. Seda polti ma välja ei vaheta, et ta on lihtsalt siin piirajana, et tal mingit erilist pinget ei ole kuskilt poolt. Ja nüüd tuleb need kinni keerata. Need on 23 Newtonmeetrit. Kõik nukamad, see ja see.
ja ongi valmis. Võtan need fiksaatorid välja ja keeran paar korda mootorit ringi. Näitan siis E-kerri aluse poldiga ära, mille pärast see E-kerr tuleb ära võtta. Ja alati, ütleme kõik asjad, mis mul lahti käivad, käivad alati uued tihendid. Ja antud mudelile panen ka uued klambrid, sest ei viitsi enda ja kliendi aega raisata, kui peaks olema vana klamber veits välja veninud ja ei hoia enam nii hästi. Ja siis hakkab veid gaasi ajama siit välja. Siin turbo, see tihend lekkis, toru oma, see läks ka uus. Ja samuti lähevad turbo külge uued tihendid. Ja see uus klamber läheb ka. Ja siin on niisugune veits erilisem tihend vahel, summuti ja turbo vahel.